Oh, shegbe, shegbe, my people, my people. Yul Edochie has been arrested o. Yul Edochie has been arrested. Make una come hear tori. Make una come hear matter. Yul Edochie eldest brother don arrest him brother. He say he want make dem treat him fuck up o. He say he want make dem deal with am, make he know say no be as dem dey see daddy, no be so dem dey see mommy o. Oh, shegbe, shegbe. Dem say wahala no dey finish o. Hey, as Rita Edochie really talk. Forbidden fruit na Yul Edochie really eat from Yul Edochie. Because since when Yul Edochie eat forbidden fruit, the full family has turned upside down. Ah, God, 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 how come did it get to this place? How come did it get to this stage? How come Pete Edochie allow a family be turned upside down because of one woman? How come Pete Edochie just sit down, allow everything happen like this? My people, my people, things dey happen o. Dem say wetin person never see, person never waka reach there o. Jesus Christ. Wosunu, wetin dey happen? Oh, twere, twere. My people, my people, una know say I come here, come tell una a few hours ago say Yul Edochie and Judy Austin go fight a elder brother wife, which is the first son for Pete Edochie pikin, Leo Edochie. Yul Edochie and Judy Austin march go their house boldly, go fight his wife because say his wife talk say make her husband, which is Leo Edochie, leave Judy Austin and Yul Edochie for waist. Make e no dey support them again, that she no wan become widow and she no want her children to become fatherless yet. Whether her husband no see am say Yul Edochie and Judy Austin know wetin dey happen, make dem tell them, make dem confess. Make dem tell them, make dem confess. Na im dem go meet that one for house o. Go dey fight that one. Dem say dem beat her. Dem say dem do all sort of things to her because nobody dey house. My people, my people. Now, now, Leo Edochie don provoke. Leo Edochie don provoke, arrest Yul Edochie and Judy Austin. Say which right dem get wey dem go take go fight e wife for house? And true true, which right Yul Edochie and Judy Austin get to go fight Yul Edochie elder brother wife? Which right? Which kind disrespect be this, my people? Anybody when e just talk say e no wan dey in support of wetin dem dey do again o, the Edochie, Yul Edochie and Judy Austin go just turn those people to their enemy. This Yul Edochie elder brother dey support dem since then. Dem dey happy. Now, now the man don run kitikiti, don run katakata, leave dem. Say e no fit go kpai. Say e wife say she no wan become widow yet. That Yul Edochie and Judy Austin, they need to talk wetin happen to their son, Kambele Shuku. Make dem confess wetin dey go on. Make dem for dey okay. Na dem go fight Leo Edochie wife. Now, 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 war dey the family, my people. War na dey the family. Because Leo Edochie don arrest Judy Austin and Yul Edochie. He say make dem treat their fuck up. He say yes, he na Yul Edochie elder brother. But too much of everything is bad. Too much of everything is bad. How younger brother go carry his side chick, go carry the juju woman wey no even good, follow body go fight her elder brother, his elder brother wife? That one na disrespect to be called. So much disrespect. No matter what, you have no right to go and fight with your elder brother's wife. Not to talk of say they go even injure the woman. The woman no be still small pikin again, because this Yul Edochie elder brother wey una dey see na no be small pikin again. So his wife no go still be small pikin again. Like wetin dey happen? He say him for take his children, make dem go fight Yul Edochie back, make dem go beat Yul Edochie and Judy Austin for house. He say, but he no wan take law into his hands. He say he no wan take law put for say he go come dey do the thing as if say na him be president of the country. He say na him make him just suffer go report to police. Make dem come gbege Judy Austin and Yul Edochie. My people, my people. As Rita Edochie really talk say na forbidden fruit na Yul Edochie eat. Because before Yul Edochie eat the forbidden fruit, the family was peaceful. They were happy. They were joyful. Like peace dey the family. But after Yul Edochie eat the forbidden fruit, everything got turned upside down. Everything got turned upside down. Every day insult, every day quarrel, every day fight. Different, different things come dey happen for the family. My people, my people. God make yeye woman no enter person family, and God make yeye man no enter person family. And also, God abeg make person no marry yeye man, because all these men, we no know wetin dem see. Dem dey see theirself say e dey DNA of man to dey chuku chuku. Dem no dey want make dem dey stay with one woman. Stay with your wife. Nothing for outside. Na the same punani, na the same kpekus wey that woman get for outside, na your wife get for inside house. Anyhow you need am, tell your wife, discuss am with your wife. Na so I take need am, na so I take need am. They give am to me like this. Na your wife, she no go say no. She no go say no. Rather for you to be going outside to go and be doing nonsense, then come dey bring problem to your family. Come dey give your wife when you marry, when e dey for you, when you no get anything problem. Imagine as of this year, 2023, Yul Edochie and Queen May has been together for 25 years. Both when they take dey before they marry and all, 25 years. How many years Yul Edochie dey? Yul Edochie is in his early 40s. Early 40s. So Yul Edochie and Queen May met each other when they were very, very young. Have nothing. Yul Edochie even use the mouth to talk and say he no get job, he no get anything when he know Queen May, but Queen May was there for him. How come you now allow yourself to eat the forbidden fruit from drama devil, from juju, from this evil woman, from this yeye family? When Judy Austin for come, now you don turn your family upside down. You don turn your family upside down. Na Pete Edochie one dey talk say he no approve Judy Austin as daughter-in-law. I think it's too late. You have everything to stop all this drama early, but you keep pushing. You keep supporting them. Now you want reject them. It's too late. Now only God, just go on your knee and continue to beg God for forgiveness and continue to pray for God to have mercy upon your family, upon your children. That is the only advice I have for you, the Edochie family. Make they just dey pray, because the thing don go far for Yul Edochie body. The thing don go far for him body. My people, my people. Now this one I say make I come tell una. God go bless una for una love and support o. Abeg make una no forget to help me share, like, and leave your opinion at the comment section. Don't forget to subscribe and hit on the notification bell so that whenever I upload a new video, you get notified. And lastly, don't forget to follow me on my Facebook page. Don't forget to share my video on your Facebook status, every of your platform. God bless you all as you do so in Jesus' name. Amen. Bye bye. See you guys on my next video. Ciao, ciao.